Otambe tokote buna iga no to kumanya lenda to wateka kuruchingongo nyechiense iki amwe nyarko bage koera ni goto nyako to kumanya igoro yechikanisa isate cya nyako bachigo sambwa sense moya Otamba ni goto kase division ya Kyogoro eyoko nyoro imeye county ya Kisi aiga no chikanisa sato abantu batamanya kanti banyako bagosoka na gusamba chikanisa sato asense meyo gatie chikanisa chiricha nyako bachigo sambwa ngamo ne kanisa ya Otamba Catholic Church tukagenda kanisa ya Nyangeni Seventh Day Adventist gose SDA yakanyara kwa kiko sambo na bage kanisa ya moya full gospel la asense mage kanya kwa chiko sambo ange eke ya moya nyara kwa bage kohera amenyi bense moya Otamba mbanya ko bagwesokya bagukurira bagugikerie kebekyo kyo gusamba chikanisa asense meyo bakanyara kwa bagoti abuna chikanisa nchibwene litigo samba echine chilana kwe imukiriro chia senka yao echine chilana kwe imukiriro chia se amate yao echine chilana kwe imukiriro chia se family yao kanisa nchibwene litigo samba ubo tukobugo kirero anigo abamenya ubensemo ya Otamba ibabo kana inde amo nama usugusu nebirero amo na ugo ichano konene ekere babo kabanyoro ne kanisa ya Otamba PH anigo yabege tumurero ubo tukobugo kira ari tukolia rero abantu baito abagusi baito ninki kigenderete ekero gotomo mwano ekera yabuno mugaka abairi bao akogendo chigo sambe kanisa enyumba yo monene. By the way hagaisano orochirerwa erwa gatano gatatu nigorogote baiga imokiemete gende morosie ekanisa na inche ningoke monene nigaote abantu baimokiemete bagende barosie kanisa alafu akwa manyagocha wasambe kanisa na kyota nyoro koragereria na kyota nyore amaragererio ekanisa ya Otamba PH nigo nyatoke gosambwa obotuko bugo kirero igobono kwa uyumla chikanisa isnye chikanisa nye nyana kwa chigo sambwa sense meyo Otamba ninki goseke kalekebe ntoko tebna no borayiboro bas chikanisa kegera oborayimbo bobe ase PH bobobe ase Catholic bobobe ase SDA bobobe ase full gospel kaki na bochibo borai mbobora chikanisa chonsi epi na hande chinga kiechimo ase kerekemo chisamberu chonsi yamo oborai mbono bocha to boba sense meyo Tamba abamura mukaroro abasaye mukaroro ninkieke aba pastor balgorandia morere kale ke basense meyo kaki mwari wanje matutebye na inde mwari wanje binti ebibyo gosamba chikanisa byererega buli moriyoka ekine chilana ebine bintu kwirira asenka ya ino bitako konye ebintu birako ira wasomorero kolende nchina ina umanyira ne kanisa ya Otamba PH jenya to kabage ko morero litikolegoro timati stolgarati timati ninkegendrate I don't know what's happening mwari wanje ino bana bagose togi keria sobwamo togi keria ngane yogo samba chikanisa tegendera kolende sukansa kwa sepato neli kiremuna subscribe yembaliri nyekune kuna kengere keregabo aliyo nyaka bako nyora lenda twateka kurwa chingongo inyechense bate abunaya naye binyoro nchino mwana wabage tutu Fidelis Omingo Mochoge.